Baba, as we reach there now, Baba don let us know say, like this o, say na we go craze for a period of time, a period of 1 month. Joshua, me I know say you no dey mad, this one wey you dey do, you comot for here. Oh boy, you go come o. I go cast am o. I tell you make you no do this thing from the beginning. I no tell you make you no do am. See how young you dey, you wan go mad because of money. Because of money. You no fit work again. No worry, brother. You no believe in grace again. Wetin you come to come do now? Wait, wetin I come to come do be say make you stop this rubbish wey you dey do. Stop the rubbish wey you dey do. Cast am now. You don already, yes, he don cast am. He don cast am. Cast am. You gats cast am. I gats cast am. You don already cast am. You don already cast am. Stop the rubbish wey you dey do. E no make sense. Hello, ladies and gentlemen. It's your homeboy Ebuka Jos Boy. We don come again o. I come with this my brother here. E get wetin he tell me. He write me up, tell me say something dey sup. As I come here, he tell me the matter finish. I feel very sorry for am, but then it happens. Such happens. I go like make him carry him mouth tell us say see wetin dey happen, so that una go hear too. Know say this life wey we dey now, wey we dey live for this life now, e get as e take dey. Bro, what's your name? Please tell us your story. My name is Kelvin. Okay. Yeah. When you call me, you tell me say e get how e take be for your end. So tell my people, make dem know wetin dey happen. Oh man, normally I be street boy. I dey grind. I dey hustle. I dey do yahoo. Okay. I get one friend wey me and him don dey back in the days. Normally, him sef, he no dey grind. Na me still put am through. We don dey together, dey grind for years now. But nothing dey work. We just dey grind, sleepless night upon sleepless night, steady bombing, steady kpo. We just dey do things, but yet the magas dem no dey gree pay well. Normally, so normally we come see meet one, dem just dey tell us say grace, grace, grace. But we know say no be grace dey carry do this thing. Because if na grace sef, me sef na God wey dey heaven na him born me come. That one dey. Na him, so the grace sef suppose fall on top me and my guy. So normally we come see waka, we don waka well well o for this thing o, waka well well, go places, even reach Ibadan sef. Oh, wow. Yes, so as we reach now, Baba come let us know say we gats do one or two things You get. to make us achieve wetin we dey find for inside the street wey everybody dey do. Because the life, the Baba let us know say no be everything get spiritual. So we gats fight the spiritual with the physical so that everything go sup fine. Yeah. Now, me and my guy, we don go reach there. This my boy, me and him don dey stay. Family know us together because we don come a long way. Baba, as we reach there now, Baba don let us know say, like this o, say na we go craze for a period of time, a period of 1 month. Say our two lives na the destiny wey dey tied to us, so we must craze this craze for 1 month each, 1 month each. Me, I come think am, na only me my mama born normally o. Me, I no wan come craze, come pass there, say motor come go jam me die normally. So me sef, I come dey fear on my own. I no really wan do am. But this my man, he say he go do am o. Ah. He say he go do am. He come go do am now. Normally, we suppose keep this thing lock up. But now the family of this my guy, Joshua now, don dey come. They dey find me, they dey threaten me with police, make I bring their friend, their pikin, my friend, say you. I say, ah, man, I no know where he dey o. Me sef, I dey find am o. So, till after a while, na come let them know say somebody tell me say he dey one place dey mad o. Person come carry me go reach there. I come see am. I come say, ah, so true true, this my guy even really get this mind to do this thing. Rugged am. I come disembark. One day o, I just dey. The mama with police, na dem come crash me for house. I gats bail myself with money wey person just, abeg, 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 I carry bail myself. Say me, I no know. Say we say now like this now, sef, I fit even carry una, eh? Make we go see where this my friend for dey mad. Make you know say, because me, I wan just prove my point. No be me, I no do anything with my friend Joshua. Make the parents dem comot their eye for my body because I no know anything wey dey sup. No be me do anything with their pikin. Okay, if I get your point now, you mean say your friend now go do that thing wey Baba talk say una, make una do. Him do. So you now, you no gree to do wetin the Baba talk. I no gree o. You no gree to do am. I no gree o. So I just still dey bomb small small, still dey get small small peanuts wey I still dey use dey package myself normally dey go. I still dey hope on God. So as they tell you say see where this your guy dey dey, you don go meet am tell am say see wetin dey happen for say your him people dey worry you. Normally him dey mad na. I wan take go meet am tell am wetin I need to tell am na. Him go craze follow me na. Ha. So me sef, I just give am space. So see, as based on say I know wetin dey at stake, so me sef, I just lock up. But I no wan really let the fear. But this time around, e don choke. Police now don dey come find me, say I don carry their pikin go do ritual because say I dey fresh. This small fresh, I dey fresh. Na cricket things I even wear for body sef. I just dey tire. Na wow. The thing wey dey there be say, I feel like say if you go meet your friend, follow am reason say see wetin dey happen. I feel like say e dey better off for you, make him know say see wetin dey happen o. You know where him dey dey like this now? You know the area wey him dey dey? Dem don carry me go show the place wey him dey dey. Me with you go follow go there o, so that I go carry my eye see that guy wey get that mind to mad just to make money. I swear down, that thing dey very crazy now. How you go take say you wan risk your life, you wan go street, go mad just to make money? But anyways, we go go there, make we go see the guy. Make we know how far. If we go talk sense into am, No, no wahala. Make we talk sense into am. If we go make am, as in make him see reason with us to stop that thing wey he dey do, because e no really make sense. You understand? Okay. So my people, una don see the matter. As he dey tell me this, say I weak. I tire well. I tire. As the first time wey he tell me this, say I tire. I swear. So, but this guy now, his life is at stake here because the parents are all over him. The parents of the guy are all over him. So we need to help him out. We have to go there and talk sense into the other guy's head and see how it goes. Sit back, relax, and don't touch this dial. Josh, Josh, oh, I dey call you now, Josh. Josh. Oh boy, talk to me now, dey call you now. You no go fit talk to me, and you know say this thing na compass wey you dey set for here. Like, talk to me o, because Oh boy, wetin be this now? Wetin be this now? Oh boy, come first, come, come, come. I wan tell you something very important because me now, my life dey at stake like this. Come. Oh boy, come, eh. Joshua. Joshua, me I know say you no dey mad. This one wey you dey do, you, you go for here. Oh boy, you go come o. I go cast am o. I tell you make you no do this thing from the beginning. I no tell you make you no do am. I go stone. I no tell you make you no do am. I tell you make you no do am now. Why you come go do am now? Now you don say I no dey fit sleep for house. All these kind things come good. This one now. Wetin be Your parents dem dey pursue me with police. I no fit sleep for house again now. You no fit tell me this thing for night. No, na now I fit come tell you because currently now like this, I just dey come outside from police station. I just dey come outside from police station. I just dey come out from police station. Come first, come. I wan carry you like this now, make you go meet your parents o, because like this now, dem dey tell me say I don use you for ritual. Oga, come, make we go meet your parents. Like this, the thing go kukuma cast because e go cast o, because like this, like, make we dey go, I wan go carry you go give your parents and like this. You no get mama wey born you? Wetin concern you? Guy, guy, this thing. Oh, but me, I be your best friend o. Na me dey at stake. Na my life dey at risk now. Oh, but me, I no go fit again. I no go fit again. Na family juju send you. Come, eh, make we dey go meet your parents. Which one be come go meet which parents na? Oh, but me, see, I no dey for this one wey you dey do o. Come o. I no dey for that one. I love my life well well o. As we be friends, as we be friends like this one, dey come meet you. Dey come tell you now. Okay, you wan make I go end up for police station? Make dem go arrest me. You go bail me. I no fit put my life for your hand like that, bros. This one wey you dey do, I no go fit. Come, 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 come outside, abeg, abeg, make we dey go. Bros, Joshua, I go go call, if I leave you, I go call your parents and come o. I go go call your parents and come. Make we dey go, eh. 2 days na dey remain. No, eh, make we dey go, eh. Leave me, leave me, leave me. Make we dey go, we go go together like this. Leave me, 2 days na dey remain. Make we dey go na. No dey do like this. Na family juju. So you wan make I go sleep for cell for 2 days? Which one be 2 days? You wan make I go sleep for cell for 2 days? 2 days na, you no fit just enjoy. The girls no dey gree. I no go fit o. This one na different matter. Like this na dem say I don use you go do ritual. Dem no dey see you. Which ritual? You don see am na. Na my fault. That one no be problem. No, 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 no. Come, make we dey go. Come. Guy, leave me. No, come, make we dey go. Leave me. Come, make we dey go. Make we dey go. Leave me, make I dey here. No, I no go fit allow you do this thing. Na me dey tell you my own. No. Leave me. I know wetin dey at stake for here like this, so you go come, make we dey go. I dey pay, I dey beg you. No, guy, make we go, eh, make we go. I no go fit again. Oh, but me, I no go fit. I no go fit again. I no go fit again. Guy, you don do, you don do. No, I no go fit again. I no go fit again. Yes, so na inside that bring people come. Wait, you don fall my hand, guy. You don fall my hand. Hold on now, hold on. Wetin dey happen? Hold on, hold on. Wetin dey happen for here? Jesus. Wetin dey happen for here? No, like this make everybody hear because I wan dey on the safer side. I wan dey on the safer side. See you blood. Na you do me this kind thing. Na me o, because me, my life na that. Dem wan go lock me up. Why you do me like this now? Wait, wait, wait. Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, guy. See, guy. Chairman, abeg. Na me and him case. Wait, wait, wait. Abeg, na me and him case. Oh, but no, me, I no go gree for this one. 2 days dey. Listen to me, guy. Listen to me. At all like this. I no go fit. Listen to me. Wetin dey happen? Wetin dey happen? See, so like this na wetin you do me. This guy life dey at stake. Na him come meet me now dey report. Hold on first. You life, who dey at stake pass na? Just chill. Me, I dey mad. Chill, make you hear, chill. Wait, wait. This guy, how far? Calm down. Calm down. Wait, make I calm down for this matter. See, You calm down, eh. This guy now, na your friend he be. Police don arrest am how many times now? Because of you. But no be today we dey sleep for the three three na. Guy. Oh man, I no wan sleep again. Calm down. Which way you dey look for this money like this? Which way you dey look for this money like this? Oh boy, money na money. Everywhere na way. Calm down. You go still die, guy. Everywhere na way. Me, I want down. Guy, man, allow me do this. You don already cast me like this. Wetin I do you? See, make I tell you something. Wetin I do you, Kevin? Na me you do like this. Oh man, bro, no vex for me, abeg. Abeg, my life dey at risk. Abeg, I dey beg you. See, na beg I dey beg you, abeg. No get problem. My life dey at risk. Na me and Kevin. See, my head. See, calm down. He don tell me everything wey happen. You understand? He tell me say all this wey dey form now, you no dey mad anything. Say me, I no dey. You no dey mad anything. He don already tell me say see wetin dey sup. Yeah, you dey hear me? Tell me. So all this wey dey do now, I know. He don already explain for me. I think na you. See, he don already explain for me say see wetin Baba do you. You understand? Na blood dey lose guard blood today. I don see am. See, calm down, calm down, calm down. Blood. Calm down. See, now, wetin go happen be say, this thing now, you go stop am. Wetin be this one? You go stop am. You go pray make God give you money. All this wey you dey do now, all this wey you dey do now. Shaman. Yes, you go pray make God give you money. Shaman, the money go come. The money go come. Yes, yes. Anywhere we get the money, you know. No, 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 no. This one no work. This thing wey you dey do now no work. Wetin I do now? This thing wey you dey do no work. Kevin, na you do me this thing. Oh man, bro, no vex for me, abeg. Na my life, my life dey very, very, very important to me, abeg. As me sef, I don suffer well well. I no wan dey suffer for that person again. See, abeg. You take the right decision by reporting. This thing wey you dey do no make sense. Abeg. See how you young like this. See how you young. You wan go make money. Wait, enjoy the money with me. See. Me and you plan something. See, as young as you dey like this, you no fit work. You no fit work normal work. The plan now. Must you mad to make money? Oga, me and you no get problem. Na me and Kevin get this problem. See, make I ask you, you young like this now, you feel like say na madness be the thing? No be madness I dey mad. I no dey mad. See, stop this thing wey you dey do. You dey misbehave for here. Wetin dey worry you? Oh, but stop this thing wey you dey do na. Just leave this thing na. Leave am, leave am, leave am. You go get money, we dey together. As far as life dey, as far as life dey, you go get money. Calm down. As far as life dey, brother, you go get money. See how young you dey. No be today we don start this hustle dey come na, bro. Why you dey do me like this na? See how young you dey. I no expect say because me and you talk, ah, na wow. Wetin you wan make we go house like this go tell momsy? No worry. I carry something. No worry, nobody go know anything. The thing, make your own be make dem just see you. Calm down. Make dem just see you. Dem say I don go kill you. Make I dey go watch play for them again. No worry, no go watch. See how young you dey. You wan go mad because of money. Because of money. You no fit work again. No worry, brother. You no believe in grace again. Wetin you come to come do now? Wait, wetin I come to come do be say make you stop this rubbish wey you dey do. Stop the rubbish wey you dey do. You don already, yes, you don cast am. You don cast am. You gats cast am. I gats cast am. You don already cast am. You don already cast am. Stop the rubbish wey you dey do. You no make sense. You no make sense. As young as you dey like this now, wey you go go look for work, you go dey mad because of money. Forgive me for anything wey I do you like this. Just forgive me, but I know say na the best, na the best thing I do like this. No worry, forget am. Guy, stop this thing wey you dey do. Abeg, abeg. You go house now. Abeg. You go house, you go hustle. Hustle make you make money. All this wey you dey do na rubbish. You dey press, other people dey press. You think say you no believe in grace again? Make grace dey where e dey. You no believe in grace again. See the level wey you dey put yourself to. See wetin you put yourself to just to make money. If to say na allow me do this thing the 2 days, now na for know with grace wey I dey call like this now. Why blood do me like this? Bro, calm down, calm down, bro, calm down, calm down. You say you dey para, but just calm down, abeg. I dey beg you, abeg, calm down, calm down. You go dey alright. You go dey alright. You go dey alright. You go dey alright. Abeg, we go dey alright. Like this now, we go dey go. Go where now? We go dey go. Where na wan carry me go? We go dey go house. We dey go house. Comot from this man sef, I no dey still go house. Guy, you wan carry me go to wetin? Bro, no me and you dey stay together. Go stay with you, you don wan stay with me again. I no dey stay with you again. You don go. Calm down, come close. How far? How far? I respect you. Yes. You don already cast me. I go gats go do another thing, and I no know wetin be the effect wey go come like this. See, calm down. No worry. I go meet one of my senior man. I go make sure. I go meet one of my senior man today. See, I go meet one of them, give me sure update. We go use am follow up. Make we just continue to follow up dey go, abeg. I dey beg you. You sef, as e dey like this, e fit be say the thing never cast reach. I fit beg 12 una. Na me dey beg una. Make una fit give me the chance 2 days. If na cast reach sef, na me dey beg una. Like this, I don dey call your people, your parents. Already like this, I call everybody. Already, I call me. Yes, cameraman dey. Cameraman dey. I tell them say I dey come your location. Cameraman dey. You don cast, you don cast. Abeg, abeg. Brother. See. So I don already call your people. They don dey come here before. I watch everything wey dey happen for here. I don already call your people. They don dey come. Abeg, you dey hear me so? Just forget am. E don cast. Abeg, abeg. Pain me. Guy, guy, guy. E don cast. E don cast. I bring cloth for you, you go wear. Abeg. Bring am for you. No worry. My brother, na you do me this thing. Abeg, mo guy, calm down, calm down. Nothing go come, nothing good go come out from this thing. Wetin? Na you for enjoy this money with me. Na you for be like my right hand man. Bro, me I know we still dey together. Abeg. Still dey we together. This thing no be way. No be way. God go still make you, we go get money wey you dey look for. Shama, make I tell you. God go still make you go get the money wey you dey look for. Wait na, wait. Abeg, abeg, just forget this thing, abeg. Your parents no reason am that way. Abeg, leave me my blood. Leave me, guy, guy, leave me. Guy, leave me. I dey tell you, na me dey tell you. Wait, wait, calm down, calm down, calm down. Guy, leave me. Na me dey tell you, I go blow you o. I go blow you o. Na me dey tell you. Calm down, calm down, calm down. Eh? You leave me one. You be my blood. You be my blood. Wait, calm down. You be my blood. Come on, go. No, no conflict time. Your people dey come already. Even this camera sef, and I never post am, I no fit just cast like that. Abeg, abeg, abeg. Na me dey still dey use this thing dey beg you. Abeg, abeg. Na me dey beg you. Abeg. Shama, no go leave me. Wetin I do you na? Wait, wait, hold on, hold on. Wait. Wetin I do you? Go go house, abeg. Go which house? This thing don cast. See, pity for my own life. Abeg. Abeg. Guy. Pity for my own life, eh. Abeg, I be your blood o. Guy, guy, guy. What if you come go get the money na me I come dey Okere dey fear life na? I go pay you. I go pay you, guy. No, bro. You get wetin money no fit do for this life? Money go fit do everything, but abeg, abeg, guy, abeg, abeg, abeg. E don do. Abeg. This thing don cast. You say e don cast. Your people dey road dey come like this now. Where they dey come? They dey road dey come here. Come carry who? Come carry you now. Na you do this one. Your people dey road now. I don already call them. They don even dey reach dey come sef. They don even see, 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 see that car wey dey come. See that car wey dey come. Abeg, abeg, abeg. E don cast. So forget all this thing wey dey do. As young as you dey, you dey do all this thing to make money. You no make sense. Abeg, na just 28 days. You no make sense. Na just 28 days. See, see them. They don even reach sef. They don even reach. Abeg. They don even reach. So stop all this wey you dey do. E no make sense. E no make sense. Abeg. E no make sense. Guys, una don see how e take happen. Their people don already reach here. So you don see how e take happen. Guy, guy, stop that, stop that thing wey dey worry you. So, so una don see how e take happen now. Una don see how e take happen. So many people dey go through so many things to make money for this life, and e no make sense. Let's stop all this thing. Let's stop all this thing. Let's stop all this thing. Guy, una stop that.